Hérna Já, og leikurinn komin að stað og nú Gunnar Magnús mættur á klukkunni í húsinu, allt á hreinu þar Bóttum spilaðin út og nú allt hinn plásslega geðan fyrir En þetta Katla með æfingabolti Lítur upp að nú sér Sigdísi Hún að spila saman síðan 82 eða ekki Jú Alla yngri flokkana hún Berti og Sigdís saman eða ekki Birta finnur Nadju í lappir Já. Sem gerir þetta frábælega og setur ykkur skot að skotamarkið skottilraun þetta fer allt í opta tölfræðan okkar hérna í víkinni Já. Sigdís lítur upp hérna við elskum þetta, við elskum að sjá þessar hreyfingar hjá henni hvað gerir hún, það hún að koma sér fyrir hún kemur hún fyrir frábælega getur Sigdísi hotspilna og fleira hotspilna kemur inn í þarna á stutt Selma með skot þetta mátti engum muna þessi fór rétt yfir leitina miðuna en urðu frábært skot geggja skot þetta var leikmanu 15 Hulda Hrund já ekki loka Andri með skot á löngu færi slána og yfir voru ekki slána wow gerir það en Selma með geggja þælingu þarna það var fullorðins Sigdís gerir þetta alveg frábæla vel skjóttu þessu bara heyrðu þetta inni Já, hún skorar! Sigdís, eins og við komum að tækja núna Skoraði hérna rétt á hann og glæslu skoti. Kemur hótspennan og hvað? Þetta Erna, hún, þetta hefði sungið og Selma, þetta ekki búið. Æ. Og Berti, heyrðu, það stór skotahríð. Hérna voru það fjögur skotamarki. Vá, þetta skot frá Ernu, maður, svona skot eiga skilið að fá að fara í gegn. Birta færi nút á kantinum hérna og kemur hún inn í það sem Sigdís býður. Og hann gerir Sigdís, kemur hún með sér á vinstri fótinn. Hliðanettið. Sigdís tekur á móti boltan, hún kann þetta vel Smistri fótuskot, þvílík markvarsla Þú veist ekki bara út í björki minn Svo vanlega Sigdís aftur komin þetta Hún elskar þetta mikið í boltanum á Sigdís Hún skuldar okkur langskot Við erum búin að tala með þetta við hann Berdís ætlar hún að borga fyrir Sigdísi Borgar, staðgreitt Þvílíkt mark Þetta var skemmtilegt fagnanda. Kemur Sigdís. Heyrðu, vá, minnur boltar hérna. Sigdís, heyrðu. Aftur, frábær markværslega hérna hjá Erin. Freyja, missi boltar hérna aðeins og langt hérna. En gerir þetta vel. Þvíl, heyrðu, dómari. En stjarnan ekkert búin að láta slásu þetta læginu. Hvað gerir þær hérna? Heyrðu, þetta var skotmaður. Aftur. Og hún skorar. Þetta var alvöru skot. Já. Bolti kemur hérna fyrir en Katla þarf að vakandi og grípur hann vel hérna Þetta ekki auðvelt að grípa hann svona hlið komandi út markinu Kíða tekur þetta Bjóðni og Sigdísi sem gerir þetta skemmtilega Kottu bara með skjóttu þessu já, já, ég elsku þetta Já, þetta er svo geðveikt Sorry, þetta bara á Þetta er lögreglumál, þetta sé ekki mark Algjörlega Hvað er að markinu hérna? Hleyftu þessu inn, segi ég Já Já, hérna var Tara Jónsdóttir Optara mætt Geðveik sending Utanfótar á Berdísi sem að langar að skjóta en Finnur Freyju sem kemur hún fyrir Og hvað? Þar Sigdís Ó, þessi bolti snerist í ranga átt Emma fær hann á kantinn fyrir með geggjaða fyrir Gjöf, hann Sigdís Eva Nau, því lík markvarsla hjá Erin maður Nei, Wembley Og Svaneldur, en Erin, hvað að gerast? Af hverju leifur hún ekki að skora? Freyja tætt hennar brá. Nei, hún kemur boltanum með það á Berdísi. Herðu, það er víti. Nei. Ha? Það eru sex. Þetta er, Gía rennur hérna. Og bolti kemur fyrir. Og Katla verið þetta stórkostlega þvílík markvarsla. Þarna vorum við heppin
stálheppin að fá okkur mark þarna eins og við tölum á það gott að vera með markmann sem með kveikt á ljósunum það einhver heima Scrappy hour hérna eins og sagt þetta skot þetta skot Heyrðu, þetta fyrir skeytin Og hvað rangstaða? Það Emilia sem kemur innan fyrir Nadju Emilia kom inn á síðasta leikmaður fylki líka Þetta kemur þetta markinu Þetta er góð En Katla gerir þetta stórkosta Lendir hann í samstuði, vonandi þetta ekki Færi þetta ón á sig leikmaður stjörnunar Þetta komið í svona hittin hópbolta Emilia sterk þarna Glæsilegt, velgert Steg fyrir hana Emma ekki heldur og Emilia og það er flautað til leikslöka það fyrstu þrjú stig okkar víkinga í lengju byggarnum februar Baby, ég að horfa þig dansinn á öllu sér